A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 11, from verse 19 to verse 30. After di Jew dem kill Stephen, sufferation tek di people dem weh believe inna Jesus and cause some a dem fi get scatter scatter. Dem scatter go clear a Phoenicia, Cyprus, and Antioch, and everywhere dem go, dem preach di good news, but a only di Jew dem one dem did a preach to. But yuh did have some man weh come from Cyprus and Cyrene, weh did mongst dem people deh weh come a Antioch. Dem man deh start preach di good news bout di Lord Jesus to di people weh a nuh Jew too. Di Lord God did deh wid dem, and him gi dem power fi preach, and one whole heap a people believe and turn to di Lord. News bout weh did a happen inna Antioch reach di people dem inna Jerusalem weh believe inna di Lord. So di leader dem send Barnabas go a Antioch. When him reach and see how God did good to dem, even though dem never deserve it, him did well happy and help push all a dem fi gwaan trust inna di Lord wid all a dem heart. Barnabas a did one good man. Di Holy Spirit did tek control a him life, and him did believe nuff nuff. Sake a him, whole heap more people turn to di Lord and get save. Den Barnabas lef go a Tarsus fi go look fi Saul. And when him find him, him carry him back a Antioch wid him. So fi one whole year, Barnabas and Saul meet up wid di church people and teach crowd and crowd a people. And down a Antioch a di first place weh di believer dem get di name Christian. Round dem same time deh, some prophet from Jerusalem come down a Antioch. One a dem weh name Agabus stand up fi preach. Di Holy Spirit tek control a him and mek him talk bout how one terrible starvation a go tek di whole world. Wah Agabus seh happen when time Claudius did a rule over Rome. So di people dem weh believe inna Jesus mek up dem mind fi help God people weh deh inna Judea. Everybody gi weh dem coulda gi, and dem gi base pon weh dem have. Dem send di money wid Barnabas and Saul go gi di church leader dem a Jerusalem. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.